Makaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Makapasurun mo't na ita, customer. Sana makawawat. Ano samnat na pare Miguel? Kasta talaga. Sana matamabali na sungbatan tayo idata mga noda tayo pang empleyado ti madaksan. Iso ti kamali, pare Rolly. Nangig mo siguro, tinagsaritaan may. Nangig ko pare. No, jak lang nalapdan ti bagik itay. Ang mga no kinabil kong na tao. Nangiwat mo pare. Kasano? Nakaraarte? Kam kurang matigayam ti budget na. Iso pa yung ti makawat. Ay nawaw. Relax ka lang pare. Gagangay na. Sana siguro anawatan ti bagam. No makapagsaw kaslabason ko pa'y. Ay nawaw. Lakay, nakaidasara kun iti kanan tayo. Ay nawaw, apay adi ka sumungbat nga, lakay. Uy, nangig ko. Sana masapol nga ulitam, Vivian. Adda ka di parikot, Miguel. Nagadulakit din na salsalod sudam. Ang mga makatulong akan ka. Sika? Makatulong ka kanyak? Anya kumangay ti may tulong mo iti parikot ko. Ha? Limon salud-surin. Ta sigurado mo't lang nga awan may tulong mo. Anya kumati maramidam. Katagtrabaho lang ba't dito nagtibalay ti ammom? Ay, pasensya kan alakay. Concern naklaang matkan ka. Galawin din. Pumanaw kay ti sang wanag. Tad adda amarurudak na da ka nito'y. Anya kalaki di matan, aya Miguel. Ay nawaw, anya man yung tibasol ko, nanang? Jak magustuhan, ikas diya pa nagsasaom kan bakit mo. Oo, nay. Nangag ko, abinugkawam ni bakit mo. Anya ti makagapu aya. Dagulit tumat ngayon. Di ka pa'y agyaman, tay dasaran na kay ti kanam. Ay nananang pangasyo, di nagsirmuran tanabanduga. Awan lati mangag ko dito'y balay no di bugkaw mo. No napanug ka, aginana ka. Saan aday takumkumpor may tiramraman mo? Di ka mabutang no sinaan na ka ti asawam, ah? Ay, uray pupuutin niyo. Saan nakabala ni Vivian ti mangisina kanyak? No nauman, di iti kumapaya nagisina kanyak. Ano mo? Di mo ka dinangag timbakak si ka, Vivian? Anya day jay ayala kay. Ipapulot mo di kape. Anya launa ti pampanunuto mo yan. Di mo samot pagan ano ti bagbagak. Pasensya kan lakay. Jak nang adaak namin iti banyo itay. Anya palang rudtiro orayam. Ipapulot mo na. Ay, talagang awan manaknakam mo si ka, Miguel. Basol na matlahangan na nang. Agin tutulong tumay. Agyaman ka di ata saan ko asaksaktan? Panagkunam ka day. Kat saan anasakit itirik na ti kasta panagsasaom, ah? Nasaksakit lang pati dalog, ananang. Ay nawaw. Nuadda parikot mo iti trabaho. Iturog mo. Saan anibakat mo ti pangipapasam iti ungat mo. Sapay mangagdag iti ubeng. Umayak man, Mari Vivian. Ay, sikamat gaya, Mari Jonah. Kunaklagit din no asino day jay. Ay nawaw, una yan akigtot mo, Mari. Ay, ano amom lang, Mari. Nalakak ang makikigtot ita. Kita unay saan anapig sa ti saom kat nakigtutak lata. Saan ka matakas ta sigod, Mari? Ay, day tangarod ti pakadanagak, Mari. Kanayon nakman kami nabugbog kawan nila kay ko. Ay, una yan ni Mari Miguel. Diyak mo iti asawak, Mari. Awan al daw asaan nga gungat kanyak.
Di namat nga rod ibaga no apay. Di ibaga na no adda parikot. Uno na bannog laang. Uray na bannog laang. Saan anasaya at nga iramraman na ka, Mare? Madanagan naklaunay kan Mari Vivian. Kasta unay tikigtut na itay lakay. Ang mga napigsamat nga minti sa umbakad, iso nakigtot ni kumarem. Saan mat lakay? Sakto laang mat. Uno, ang mga na naunag pampanunutan ni kumarem, kat kalata nagpakita ka, iso nakigtot. Saan nga rood lakay? Saan anormal tikas di a reaksyon na itay? Saan matakas di asigod? Daita siguro ti epekto dagiti aramidan ni Pari Miguel Cancana. Kanayon na kano abugbugkawan ni bakit na? Anya? Madamag kuman. Addan samot manan parikot ni Pari Miguel iti pagtrab-trabahuan nyo. Anda na ka pa na customer, iti napalabas nga daw, bakit? Amangan mat no dayta ti makagapo, no apay anapudot ti ulo na. Ti dakas na, ni bakit na ti pangipapasan na iti unget na. Putlo kaniya bugbugkawam ni bakan mo di balayo, Pari Miguel. Ay, una, inal daw, pare. Hindi mo't agnakam na rin. Si kakit di mo't, pare. Nairaman man samad tan ni bagat mo, iti parikot mo, iti pagtatrabakon ta. Una, may raman at talaga ta, nainayunan na mo't, stress ko. Kita mo't pima na, pare. Hindi mo bugbugkawan ni bagat mo. Ibaga manasayat kan ko, ana. Kan agtepel ka. Tapos sana mayroon maraman iti stress mo iti office. Ang yaman kit niya. Saan ko kabilan? Sana kakas ka na kiti daduma dita. Adanugan da ni bakit da. Wana, ngam sana may parang mayroon maraman ni bakit mo. Tauren no ibaga masa ulaan. Nasakit lat tanay ta pare. Nasaksakit ti danog pare ruli. Si kaget di mo. Anya. Umay ka man nito, Vivian. Ay, nawaw. Agawaam, tanapatig ti bagag. Kaya unay kang alalakay. Bigbigatan nga kung ungat ka. Ngam di mo mat ibaga ti makagapo. Sapay adadag iti ubing ang makangkangag. Istoryam ka no, matabugbugkawan ka dito balay. Saan mat lakay? Taglibak ka pa ilang. Takasano nga rod, anamuan ni Pari Rolly, ha? Nadakamat ko ka ni Mari Jonah. Ngam isula ang matinang istorya Di mo istoryaan iti dayja adyo na ti mapaspasamak diti balay. Amumat, nga pagkachismosa na dya tao. Saan ay amabalin nga ibagam tinasaya at kanyak lakay? Masapul ka di nga agungat ka. Masapul abugkawan na. Anya ti kayat mo? Kung tangawan no danugin ka. Agyaman ka kit diya. Tanood na pagkamalyam kat saan ka kapkapilan. Saan nakakabkabilan? Ngam nasakit mo't dagiti sa kanyak. Tidakas na pa'y, mangmangag dagiti anak ta. At least sa ulan, sana ramay ko tinagdiso di tarupam. Di mo urayan ama ibos ti pasinsyakan ka. Tano siyak ti maumakan ka. Ay, sigurado nga agsangit ka. Agim impake ka mat, Vivian. Agawid kami pa'y kadagiti ubing nanang. Jakon maanusan ti kastoy. Amangan no isupay kit din ti pakabagtitak. Di ka mababalawan akaw. Anya nga raud kat kas matar aramidan danak ko. Tunggal na banog. Wano adda parikot iti pagtrab-trabahuan na kat may ramraman ka. Sa anak mo't asadot. As-asikaswag mo't anasaya at nanang. Ngam kastoy latamat. Nasaysaya at matlang ti kasta. Tapno agbutang ti anak ko. Tano ka na yun mo apakawanan. Ayawan latam mo. Dumakal ti ulo na. Agyaman aklaunay tamaawatan dak nanang. No kasta, agawid kayo pa lang kadag iti ubing iti lugar yaw, maray. Wen Mari Jonah, jakon ka bailan. Siya akong ti madanagan iti bagik. Kan oray dag iti ubing. Ang mga numatroma da iti kastoy ang mapaspasamak. Agpatulong kanto kadag iti masagnahan, maray. Ay na, madanagan akman, Mari Vivian. Anya nga iti pagdanaga, Mare.
Nalaka ka mangaminan ang makikigtut, Mare. Saan nga tanga epekto day tater aramidin nila kay mo? Day tamat lang timadmadlaw ko, Mare. Isu asakbay amabagtitak. Agawid kami pa'y kadagiti ubding iti ayan ni tatang. Amo ka din nila kay mo, ti may papan iti day taabanag, Mare. Saan, Mare? Maamuan nanto inton agawid. Kunak laki, di no asino ti tataulan na iti asaw. Na kayo matgayam, bibiyang anak ko. Pasensya kayo no saan ko anay bagang agawid kami ita, tatang. Ti asawa ngay. Ay, saan asimurot, tatang? Papay, Adasan mi ang nagkinaawatan, tatang. anya. Kanayon naklaang nga nabugbog kawan. Uray awan amo kabasol ko, bugbog kawan naklatan. Nagloko na dya tao. May stress ako na yan. Iso nagawid kami kadagiti ubing dito'y balay. Narigatan, amangan mo day tapay nga aramidon na tipakabagtita. Sa dino tayo nagitubing na na. Intugot ni Vivian. Ano mo? Sa dino tinapananda? Nagawid da. Di nakman ang awalit na kasta na nang. Sa dino kung matidad do mapagawidan da? Iti lugar da. Sa dino kumapay. Anya. Aw, apay akasta ti reaksyon mo. Saan ka di amasurun ka makakit-kita kan bakit ba? Apay mata pinalubusan nyo apumanaw da, nanang. Wala, tamay si stress di tao. Narigat, no na yun naman ang stress na. Ang mga nu'y sukit di ti pakabagtitan na. Hindi nanang pakabagtitan na dagos. Bugbog kawam to mga mingawan makagapaw. Pare Miguel, apayan naliday ka. Kasano? Nagawid na bakit ko iti lugar da? Intugot na nagitubig pare. O niya, dahi tatipod no pare. Sikan tumat ngamin pare. Kanayan mo nga utan kan bugkawan ni bakit mo. May ramraman iti banog kan stress mo. Madanagan pare. Kasano nga ron no sandan ngagsubli dito eh. Asano pa yun nga eh. Kadak tumat ngamin, adi may ramraman iti banog mo. No nabanog, no na stress. Agina na, sana kumkonforme ti ramraman. Ano sam ti sumurot iti ayanda. Ang mga namapakawan na kapay ti asawa. Kaya't ko kumahangam mabuti nga pare. Ang mga no ikamat dati bunang kanyak. Mabutang kamat lagayam. Ay, bunang daitan pare. Nuti mo kaya't ngay kamat dati bunang. Agsing-singput ka ngamin pare. Loko kan tumat ngamin. Payasan ka mangan si ka Miguel. Sana ka makapangan na nang. Nagadua dramam dita. May liwak ko na iti pamilyak. Idi agdada dito'y balay. Inaldaw ti ungat mo. Itatawan da. Ibagam kitday nakailu mo ida. Ay kalukwan ti kasta Miguel. Niramraman dalang iti banog kan stress ko. Saan narason da ita? Tapnubog kawam ni bakit mo. No nabanog, agina na. Sana day tairamraman mo ti inosente nga asawam. Kaduanak man kiti na nang. Sa dinaw ti papananta. Itayan na Vivian ah. Ay saan? Nakababain ka na balayan. Alamat kan ananang. Ikarik, nagsubli da Vivian iti balay. Agbalbaliw akon. Ay unay kan Miguel. Manungal daw na saan ka simsimrok iti trabaho. Asinaw tinangibagang agpulong kay ti silid mawa. Saan ka ba yan ang nagdigdigaws? May liwag iti pamilyak na nang. Saan ba tasungsung-batan ni Vivian na itihawag ko? Nalipatam ka din nagiti naramid mawa. Saan nga ruda na maulit na nang? Alamat ka na. Kaduan na kamapanitayan na Vivian. Amangan nga nung nasakit tinakam ti katuga nga kanyak. No siyak niya balayan hulyaw. Ay talaga makangag ka kanyak. Namin anaw nakasta tinapasamak. Uray asino mo't piman na. Makaungat no kasta ka na yawn. Please mo't kan ananang.
Tulungan laki ti parikot ko. Kumapsutak lakit ti. No saan ko ang makita ti pamilyak. Matlagayam! Kayo matgayam, abalayan Wednesday. Aglugaw kayo Nagyaman na kabalayan. Hanya ti masapul yaw. Mabaling ka tiya. Makasaritak ti asawak, tatang. Kalpasan, tinaramid mo. Sapay la kuma. Tekan na kiti may sapay agundaway. Ikarik, saan ko nabugbugkawan ti anak yaw? Talaga asaanin ang maulit. Tanong maulit pa'y. Talaga ang makangag kan kanyak. Diyak ipalubos ang mabagtit ti anak ko kapukin ka. Pasensya kayong tatang. Nairamaraman na paikit ni iti parikot kan bandog ko iti trabaho. Dahil ka nga raw ti diyak kayat. No na bandog ka, aginana ka. Sana kumporme ti bugbugkawan pas ka daw ungtam tita. Un tatang, saan na maulit? Mabit lang, tayabak ni Vivian, tada kayo, tiyag sarita. Doan niya ti desisyon na, isaw, ti respeto tayo. Anya ti aramidem dito'y balay. Agasam nga'y tadapay ni nanang nga escort mo. Kailiw kayon, bakit? Di ka man nagdrama kasta? Sapay la kumaat ang mapakawanak, bakit? Pasensya ka, no nairaman ka iti stress kan bandog ko iti trabaho. Day takot ti Jack kayat Miguel. Siyak ti maung-ungtan kan mabugbog kawan. Uray awan mat basol ko. Tapno ibagakkan ka. Uray sa ulaang dayjay. Masaksak tanak mat. Apay, danog laang ayati nasakit. Basol ko, bakit? Ikan na kumapay ti may sagon laway, please. Pasensya kan. Dito'y kami pailaang kadagiti ubeng. Aging ga mapanagnagam apod no ti panagbalbaliw mo. Ada parikot mo iti trabahong, di mo iraman ti kabalay mo. Tauray di mo idakap kabilan, no dakas matirumrumar di tangiwat mo, masakitan lagtamat tirik na di tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Selma, bakit? O sino di balasang anakitak iti ayanda tatato nyo? Ni Kitty, kaanakanda ka numat. Aya. Apay manan ana sa ludsud mo. Di mo ibaga ana love at first sight ka manan. Ay nawaw. Si kakit dimot, bakit? Iti anya aga ko. Si kalang ti babae iti biyag ko, bakit? Tandaan ang dayta. Amo ko, dayta style mo, Mario. Awan da ka sa panggap ko. Nagsalud-surak lang. Siguradom laang, Mario. Adala ang maamwak akalukwan nga aramidam. Agsagana ka talaga kanya. Uwan ka di, bakit? Relax lang. Ay nawaw, talaga nagpintas dahil agkiti. Adamat gayang kaanakan da tataton nyo nagpintas. Asino ti sirsiripam ititawa, sika, Mario? Ha? Idi pa'y napalabas alawas ang makadkadlawak kun ka, Ay, kwa, bakit? Nikiti mo tiyada iti paraangan da tataton nyo kin nanarusing. Kamali, ti pampanunutom, bakit? Ni tataton nyo, ti padpadaanak. Anya kumati masapul mo kun itataton nyo, Ada kumabuludag at tools na. Agrason ka pa'y laang mat. Oh, atay si Mang Pwede ni tataton nyo. Mapana kon itayanda, ta mga norumwarin ton madamdama.
tugaw ka pa Mariaw. Ang yaman na tatato nyo. Anya nga mina, ti masapul mau. Mumulod ako may ti martilyom no da tata. Mabit lang, mapan ko alain. Huwag gayang, kaanakan nyo ka di napintas abalasang agsagsagan iti paraangan nyo itay tata. Uy, isaw likite. Italangan nakitak. Talaga mo't ang nagpipintas dagiti kaanakan nyo tata. Agsaldan ka man si Kamarilaw. Inton ko an, agi mon tumanan di bakat mau. Basol minto pa ikinday. Ay nawaw, naganuti nakasalapay iti paraangan datatatin nyo. Sigurado ako kung anikiti tita duma ijay. Amo kaon. So kitak to man ti ore may salang. Tapno adamat remembrance kaw. Bakit? Rumarak labi 8. Sa di naman ang tipapanam, Mario. At alang mapan ko gatangain. Kat no kagap-gap umlaang iti tersena itay. Adang rod na lipatak aginatang. Ti ibagam kit day, kayat mo lang ti agpapansin iti kaanakan datataton nyo. Ay sana, iti anya kumaga po, bakit? Ay saan? Saan ang mabalin na rumor ka? Tulungan na kiding agdalos. Hala, unan. Inton malamlaga na mapanak. Ay nawaw, anya ti inaramid mo iti ayan datataton nyo, pari Mario? Si kamat gaya, Marilda. Kasaritak ko man itataton nyo. Awan mo, tao iti balay da. Adda na pananda. Ngam sigurado nga agawid dagijay inton madamdama. Sumat lagaya ma. Aguray ka. Anya nga iti imbulsam analabaga, pare. Si kakit di mo't Marilda. Awan da ito'y Mari, awan. Anya nga awan, kat adda ti makitkitak, pare. Panyok da ito'y. Si kakit di mo't. Panyo lang ang gayam. Ngam kasla marigatan ka pri amang ibagamay. Sige pare, agpatuloy ak nga rudan. At dapay napatid alakad ko. Sige, agan anad ka, Marihilda. Naimbaglangan, nakapagrasunak. Sana mo't siguro nakita sinukit ko apan tinikiti. Adamot lang ang remembrance ko iti dayta akiti. Apay akas tatiisa mo ang nagawid, Mario? Ay, naragsak ako lang. Bakit? Naragsak? Ato yung tim pagatang mo karne. Si kamot yung tim mangiluto. Mapana ko iti silita. Agure ka? Anya nga ita imbulsam lakay? Ay, awan da ito. Bakit? Nan, kitaag man? Ginatang kumot. Para kanya kalagi tinaya. Adaman madlaw ko iti asawak, Marihilda. Anya day tamadlaw mo, Mariselma. Sipod nagbakasyon day taakiti dito'y lugar tayo. Nagdakkel mo't tanti nagbaliwan nila kay kumare. Panagkunak, ada ilimlimod na kanya. Kas kumaitian niya, Mare. Amangan kit dinadamot tan milagro nga aramidon da, Mare. Si kakit dimot, Mariselma. Saan akas kin nila kay mo ti type ni Kitty? Anya nga iti amu tayo, Mare. Nakasaritak ni Kitty, Mare. Ada ka no ti foreigner anobyo na. Ti asawam, ti bantayam. Amangan no adamot ten ti aramidon na akalukwan. Nakita kat iti paraangan datataton nyo iti naminsan nga aldaw. Awan mo teng tinalabag apante kiti kaanakan. Kasano nga awan, kat insalapay kumat gitarawarsak bay arimor tayo, Auntie Roseng. Awan mo't nga rood. Itay pa'y asap sa pulog, ngamjak mo't mabirukan. Ni Uncle Tonyo ngay. Isumat tinangin sarak kadagiti kawas tayo. Amang ano indulin na. Wino saan, amang ano adalaang dita, Ante. Tulungan nakman amang sapol kaanakan. Sapay paboritok dahi apante. Anya? Regalo ni Uncle mo kanyak dayjay. Red ti kulor na. Wen, Auntie, nakitak dayjay idi nagsalapaya. Tulungan nakman kit di amang sapol. Saan amabalin amapukaw dayjay.
Jack mat makita ante. Awan mat tinainayon iti kawas ko. Biniro ko matlaangan dita paraangan. Taamangan kunak no naiyangin. Ngam awan mat. Ay, kasano pa yun dayta? Sapay napatag kanyak dayapan tay. Amangan kit di mat no sinukit dante. Asino kumanga iti mangsukit no bilang? Asino kumati agka-interes iti pantiti may sa abakot? Ay nawaw. Nakita kat mayat nga minti disinyo na ante. Agpatulong kan tulatan kan angkel mo inton madamdama. Amangan kit din no indulin na may. Nasaysaya at payante. Makabanlog ti agsapol iti awan. Indulin mo ka di tinalabag apantek to nyo lakay. Pantay? Wun, tay nalabag ang regalom kanyak iday. Amangan no si katinang idulin. Salmait, bakit? Abay ka day? No kasta nga raw, talaga amapukpukawin lakay. Aniya? Awan mo taon, jak mabirukan. Itay pa'y asap sa pulon may ngamawan may. Ang mga no na ilauklaan ka nagitidad dumaabado tayo. Awan nga road lakay. Asino kumanga iti mga lano bilang lang? Bakit? Anya ngay tamu tayo lakay. Amangan no sinukit damutan dita. Ay, advance ka launay mo. Bakit? Asino kumanga iti mga rami diti kasta? Day tatisaan tay nga ambaw. Ayag sa ludsodak to man kadagiti kaaruba inton bigat. Amangan no adda tinakita da. Imay ka mat nanarusing, anya ti masapul mo. Amangan no adda tinakita yu atao, anapan ijay balay medical man, Hilda. Apay ka di nanarusing. Mapukpukaw nga ro ti paboritok apante. Anya? Inuar lang ti kaanak ka tapno mainitan. Nga mawan mo tan. Papanan na kumangay nana. At apag ka sinukit dagiti limabas. Red ti kulor na dayjay. Red as in nalabaga nana. Wun. At dati nakitak analabaga alupot iti bulsa ni Mario iti kalman anaggapo iti ayan nyo nana. Ti kunana idi nagsaludsudak ket panyo na kano. Ay, naglukon day ka atao. Anya ti sapsapulam tataton nyo? Ay, si kabat gayam Selma. Sapsapulag ti mapukpukaw apante ni nanam aruseng. Anya? Danay salapay sakbay arimwar kami indi kalman. Gimdimot kanon mabirukan ni nanam. Siyak tinangisirek iti bado may. Ngamjak mat nasiputan no daan sirek kaw. Ay nawaw, amangan no na misplace laang tata. Wano saan, amangan no sinukit mo tan dagiti limabas. Sapay napatag na dya pantikin kwa na. Iti kinaado ti mabalin da sukitan. Di pa lang pantimot di bakit. Ay nawaw. Ay, pasensya kayo na tata. Ngam awan may tulong ko. Tawan mat nakitak idikalman. Ay, dito'y ayan mo ka dito naggapuan ni Nana Roseng, Mare Hilda? Wun, mare. Anya timbay na imbaga, Mare? Salsaludsudan na no nakitak tinang sukit iti pantina ang nalabaga, mare. Nalabasak matlaang ni Tata Tonyo iti paraangan da itay. Panti matlaang tisapsapulan na, Mare. Napatag ka nung amin dahi apantikan na narusing, mare. Amangan na damat ng sukit, Mare. Kat, amangan no nila kay mo, mare. Ay, unay kan, Mare. Saan ang maaramid nila kay kutikasta, Mare? Ay na, mare, isula ang tinakitak anagga po iti ayanda tatatonyo kan na narusing iti kalman ti malum. Kit nakitak nga adda ti imbulsa na analabaga, mare. Anya? Kituan, ti kunana kat panyo na kanong. Ay na, Mare. Awan tinalabaga apan nyo, day dya, Mario. Anya nga ti ko na lang iti karuba, Rosing bakay. Adda ka no tinakita ni Hilda analabaga alupot nga imbulsa ni Maria tunyo lakay. Anya?
Isuasan tayo amabirukan. Tatalaga tinakaw daan lakay. Ay, di paborito pa imot apante tinakurso na daan na. Ay, ndawaw. Ay, saan tayo ba't asigurado? No iso talaga, bakit? Kasano nga raw no pudnaw lakay. Man-manong tinalabaga apan nyo anya. Mapan kalangan, itayan da silma. Mapan mo ita kasarita, tapno masulbaran na ita aparikaw. Wag, mapanak to inton madamdama lakay. Ni bakit sumungan? Idulin kong tipan tinikiti asinuki ko. Amangan kit di na makita na, kat agimon tumaran. Ditoy. Idulin ko pa ilang dito yung drawer. Sigurado adi na pagan ano, no dito'y kipangikaragaak. Agpudno ka mang kanyak, si Mario. Ay nawaw, napudot man ang ti ulong bakit? Anyat na napasama kaya? Di ka man agin didiam mo? Si kakaditin ang sukit iti panti ni Nana Roseng, ha? Panti? Pagan anok ko mati panti ni Nana Roseng nga bakit? Nakita ka numat ni Marihilda nga na nalabaga alupot iti bulsam iti kalman. Ti ko nam kanukan kwa nakit panyo dayjay. Awan mo tiyam mo ka nalabaga panyom. Ay, awan ang mok no may papaniti na ita, bakit? Di ka man agul-ulbod si Mario. Irwar mo kit din, tapaborito ni Nana Roseng dayja apante. Agbain ka mata, pante ti bakit? Pagintiri sampay laang man. Irwar mo kunak, ginakpay la parigatan namang sapol. Awan nga ron bakit? Di nakululbudan. Sa anak nga agsardang aging gaadyak mabirukan dayjay. Sigurado nga dalaang dito'y balay. Awanin. Irwar kon, bakit? Makihitam dayta? Inuhuray mo pa'y laang ba't ang makaungatak? Sa dino tinangidulinam, ha? Anday ti drawer ko, bakit? Nainayon ka na iti papapel. Ay na, Mario aya. Talaga nakababain ti kastangar aramidam. Kunak ano panti ni Kitty. Dakmat amo ako kagayam ni Nana Roseng. Panti man ni Kitty wano saan. Nakababain latta ti kastangar aramidam. Ay na, talaga nga agburk ti darakkan ka. Nagado pantik dita. Ha? Tay pailaang matpanti ti sabali at tao ti paginterisam. Ay nawaw. Anya pailaang ti aramidam, Mario. Kunakmat nga isubli mo day tapanti. Mabalin ka niya si kanti mangisubli, bakit? Tasyak pailaang ti baw na. Tumakder ka kit diditan tamapan mo isubli. Di mo orayan ani Nana Roseng ti umay dito'y balay tayo. Sorry nga minan, bakit? Pakawanan na ka din. Pagsaritaan tanto ti may papan iti day tabanag, Mario. Ti aramidam ita, mapan mo isubli day tapante. Di ka laagbain matitikas tangar aramidam. Silma! Ha? Silma! Ada ka kaday! Hey, Ni Nana Roseng ti agbugbog kaw itirwar. Amangan mo amunan tinaramid mo. Pes, bakit si kakumanti mangisubli kan ko na? Mabainak asumangaw. Maglagayam! Ngam nagturad ka ang mga ramid iti kalukwan. Silma! Mario! Ala, rumwar kan. Tano may sublim dayta. Agsagana ka ta talaga ang makaraman ka kanya. Ay, nawaw! Makontento ka iti maysa. Dakas nga aramid kat inkaliklikan. Tapno saan ang madadaal ti panagtalak ni bakat moken ka. Kan tapno mayadayo ka iti mabalin apakay babainam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw!
Sa dino nga, iti papanam, ading ko. Ang kurek latan iti da dumaji, manang. Mabalin pa'y mat. O sige, agtugaw ka kiti. Ano sa latan ti aguray? Narikat ni magsiksiksik. Agtugaw tayo ko mga minanasaya at kakadwa. Tapno makatugaw mo, tidaduma pasahero. Agpapada tayo mat nga agplete. Ay nawaw. Itay pa'y asao ka asao dita. Siyak samot ti patpatamaam. Anya klase ti panagtugaw ti kayat mo aya. Nalawa di tayan mo, ading. Di mo ka di makita ang naipit kamin ditoy. Ay nawaw. No makapagsao ka, kaslako kam to'y jeep ah. Ay, di kaya gapa. Ay, bumaba ang langit, tapnawan gulo. No makapagsao ko namlan asino may. Anak ka di ti patpatamaam, ah. Ti panagkunam ka de, kat sa anak-anak pabainan iti panagsasaom ah. Dahil tangamin ka, ti madikada tayo a pasaheros no maminsan. Apay kumakit agbaybayad akmat. Palalo ka mat. Why, nagbaybayad kayo. Ngam agtugaw lata na sayaat. Tapno adamat pagtugawan tipada tayo a pasaheros. Di mo ka di makita amat-mat nagpiman ti ubot tipada tayo a pasahero ita. Kat, basol ko pay. Nukasta kayo gayam, di yu bagay taglugan iti jeep. Kastagayam ah. Anday ko! Sino ka kumamang ipungot kanya ka? Ay, pasamak dito. Pero yan, pagsarlig kayo. Sino tinangibagang ang pinlungot kayo iti jeep kaw? Di kayo lagbay. Anya nga oras ti rubwat tayo aya Tata Jimmy. Urayan tayo nang itinakatugaw iti Francis. Di ba, lay tawan pa'y mat alauna. Katawagan nyo ida taagawan da. Masurunak iti bakit akaabay ko. Saan nga mira nasaya at amakyap-apa ka iti pada mapasahero? Sapay ano tinakakita nagpinlungot kayo iti dayjay nga anghela. Kasanumat nga min tata. Nagado nga ibagbagana. Kunamlan asino mga agsasao. Inton maminsan, agtugaw ka nga may na nasayaat, priyang. Ay nawaw. Ado, nagiti pasahero ang nakakita, kat si kakano, ti kamalay. Di ka nakontintaw, impungot mo pa'y laeng day tao. Kita bakit nasugat ti rupa na. Ay kagungguna na. Ang pakalaing tumat. Kunaklakit din no nagrubaten ti jeep. Saan pa'y Mari Blessy? Kat, apay arimor ka ngay maray. Masurunak nga rod Mare. Anyat na pasamak aya. Kunamlan asino nga agsasao dya bakit akaabay ko. Bakit? Asino abakal? Ti kaabay ko iti jeep ah. Masurunak launay. Siyak pa'y laeng mati patamaan na. Ay nawaw. Anyat imbaga na aya. Apay akas taunay ti unget mo maray. Agtugawak ka no na saya at Mare. Day tamo lagayam. Anya ngay ti pagsakitan tinakam mo. Madititono ti boses na anang ibaga, Mari. Urayak la na pabainan itay. Impungot ko kit din, ah. Aywan gayam. Agsino kata iti pagtugawan inton madamdama. Tatalaga ang mabusurak iti dayjay abaket Angela, Mare. Adda akon, miya anak ko. Ay nawaw. Apay akas na tilangam anagawid, Mami. Nasugat pa'y tarupam. Ay, adda nga rod na kaapak, miya anak ko. Ah? Asino, Mami? Peryang kanumot tinagan na. Binagaaklaang mat ano mabalin, katagtugaw na sayaat. Tapno makatugaw mat tipada mi a pasahero. Ngam kasta unay kit din tiungot na. Una yung tikasta nga inaramid na kada kayo, Mami. Ay, kuskusilapan nakpay nga rod. Taganumat day ta, Mami. Dita ka bang ibang abarangay? Isumot tinakitak abim mabaan da iti kadwa na itay. Ay, nagrigat ti makiapapa iti kasya aklas iti pasahero. Managim bubukod. Di na panunutan ti padada a pasahero. Adaman kayat ko asaludsudan kan ka, Tata Jimmy. Andiyan ay tables eh.
May papan iti naramid ti gayem ko iti na minsan ang nagpasentro kami, tata. Saan kayo nga minan ang nakasarita iti dayding aldaw? Narigat ti agsaludsod iti sangwanan da. Taamangan kit dino ituloy da ti agapa. Sigun ka nagiti kaduwayo a pasahero, kit kamalay ni kumarim apiriyang. Nalawa ka no tinagtugawan na, kit matmat nagtiubot ti kaduwayo a pasahero. Isa binagaanda, ano mabalain, kit agtugaw ang sayaat. Day tala ang gayam. Kasta unay nga ron tinanag kaw, hindi nakita't nagpinpinungot dan iti jeep kaw. Una yun ni Mari Piryang, basol na magayam. Isopay lang dadaganas na amang ipungot itipada na apasahero. Naita nga ron, naimbag ata saan da nga intimanda. Iso na laang tama nga no ag-viral mo ti video da. Nakita ka nag-video ti kadwayo apasahero. Mari Piryang, nakita mo ka din tinag-viral a video? Anya video, Mari Blessing. Video yu iti pasahero ang nakaapam iti nagpasentro ta. Anya? Nukasta, kadagayam nag-video? Wan, isumo lang tinakunan ni Tata Jimmy kanya. Dinala ang dinakamat no asino. Ay nawaw, asino mat nga taday ta nang i-post iti video may? Makitam day tamari, di mo pa'y gayam nakita no asino. Buyaag man ta video nga ibagbagam Mare. Aday tao, buyaam. Naimbag ko nama, ta-in-blurred na tirupa yun. Ay na, naglukon day tatao. Kasano lumamuan nila kay ko day ta? Sapay dami account, Mare. No apay ngamin amakiap-apa ka. Naglawag asi katikang maliiti day ta a video, Mare. Agsarita taman, Piryang, bakit? May papanitian niya to nila kay. Anya ti kaya tasawan da niya video. Anya video na kay? Ay nawaw, di ka naging di mo. Amok, asikat ti aday ti da niya video. Ay, di ka din agungat lang kay. Pero mat nga impungot mo ti pada mapasayro. Di ka din mabain iti kasi nga naramin mo? Saan akong ngagpalawag? Amok asyak man ang tipang panunuta makamali. Kat naglawag mo, binuyak ti buo a video, kat naglawag asi kati kamali. Agsagana ka, ha? Ang mga sa pulin na kati tao ngayon pulot mo. Buyam da ito yung video, Mami. Oh, iso da ito itidakda ka matam anang ipungot kan ka. Saan ka di? Uwan, iso da ita. Adamat gayam tinag-video. Sapay blurred mat. Sana makita ti rupa yung. Bay amlat tanan ako. Sana bale ta blurred mat. Saan mat makita ti rupa mi? Saan mo nga idemanda, Mami? Saanan. Iso pa'y kit di atak-takan gastos. Wan Mami, ngam agruam no di mo ikan ti pagnakman na. No syakti da kayo. Ikan yung iti pagnakman na. Kitain nyo man tinapasamak di tarupa yung. Ay, tulungan nakman, Mari Blesse. Anya a klase ti tulong ti kasapulang, Mare. Except kwarta, taam mumat nga awan mat ti kwarta. Ay, agpatulong ako, Mamare. Naskan ang makasaritak day jay abakit Angela. Anya? Madanagan Mari. Amangan no idimanda tuki din. Adda ka din nag-message kan ka, Mare? Awan pa'y matkit day. Madanagan nga rudin. Ni Tata Jimmy ti kasaritam. Iso ti pagsaludsudam no sa dino tinangibabaan da iti dayge a pasahero na. Taga-amyanan siguro. Taim mo natamat abim mabangam iso. Aywan ngagpaiso. Ni Tata Jimmy ti kasarita. Anya ti umay mo ibagaper yang. Saludsudag ko no sa dino tinangibabaan nyo iti pasaheros anak kaapak idi na minsan nagpasentro kami, Tata. Angela. Uwan, Tata. Saga kabangi ba nga barangay day jay? Mabalin ka di nga isuro yung kanyak no sa dino ti balayda, Tata. Apay, anya ti masapol mo ken kuana. Ay,
Kaya't ko laang ama kasarita, tata. Agpasensya ako maitinaaramida. Ay, kit nasaya at ano kasta. Rumbang lang nga tumawat kay ti pamakawan na. Tapno maaddan ka matitima ko na peace of mind. Isuro yung mga rug kanyak inton bigat, tata. Ay, sapay sa nasyak tiyag biyahe ita alawas. At ni Andrew, mga nosaan na akabisado ti ayan da Angela. Urayik tulatan nga agbiyahe ka manan, tata. Sa dito ti papanam, piriyang bakay? Adalang napatag-amapan ko gatangan ije sentro. Nay, kita amba na. Ay nawaw, apay ka di. Kita, tama nga na damanin ipungot mo rita. Na, no makapagsao ka matlakay, kasla amom ti mapasama. Tapno sigurado, agtugaw ka kami na nasaya ti jeep. Panunodam ti padam apasayro tapno awan riri. Wangan lakay, amok daytan. Palagi plaeng. Tanya nga ti amok. Amangan addan ton side B na dya video. Nakabahabain, bakal. Si kamat ti lumabas, Mari Piryang, sa dino ti papanam. Ay, adalang napatag-amapan ko gatangan ije sentro, mare. Kita ma, amangan no adamanan ti maipungot mo dita. Ay, saanan ang mapasamak dayta, mare blese. Ayun gayam, nakasaritam ka din day nga Angela. Ay, saan pa'y nga rod, mare? Urayok nga agbiyahe man ni Tata Jimmy. Taisuro na kanyak ti balay da Angela. Ay katawagam amare, una amon, agsuri kan sakbay pa'y nga demanda. Manungal daw mo tinapalabas, sipod na pasamak day jay, mare. Anya nga iti amu tayo, ang mga nubigla amapan ni Kapitan iti ayan nyo. Alahuanan, mare. Sa pulag, ta dumawatak iti pamakawan ken kuana. Agpatuloy akon. Ituloy tanto ti agistorya inton maminsan. Agure ka. Mat Angela ti sumad. Sapay kasla na dagsan ti awit na. Ay, anya nga tanutulong tapno makabawi akken kuana. Ay, nadagsan sa matawit mo, manang. Ha? Ay, tulungan kan. Ay isaanan, kabaulak mo. Ay, amok nga aging gaitak na sakit tinakam mo kanya. Gapo iti inaramid ko kan ka. Sapay la ko mga tamapakawanak, manang. Amom ka di, apil-pilitan nak ti anak ko nga agdebanda. Nakita na nga minti inaramid mo iti rupa. Ay, maawatak ti anak yung. Ang masapay la ko mga tamapakawanak pa. Aramidelt no niya ti paramid yung kanyak. Basta sandaklakit di nga idemanda. Ala, napakawan ka. Ngam kita ama, di mo ulitan ti kasya nga inaramid mo. Kat no mabalin, agtugaw ka nasayaat. No amom ajip ti pagluganam. Iti kasta, kat makatugaw mo ti padam a pasahero. Ay, uwan manang. Kat agyaman naklaunay Ay, muto yan ti may sanga ikubag nga awit mo. Tulungan ka na mangilugan. O, simbangpat kamat gaya man, mami. Amo ko, no taga-ano jay tao anak kaapam. Taga kabangibang abarangay kanumat. Sana na masapol nga agdemandata, miya anak ko. Anya? Naranaak ni Peryang iti paradaan itay. Kat? Kinasarita nak. Dimawat iti pamakawan ko. Isu nga okay kamin. Tinulungan nakmatla ang anang bagkat kadagiti groceries a ginatang ko. Sigurado kayo kadi, asan kayo nga agdemanda, mami? Wen, saan na masapol anak ko. Panag ko na kat nakaamiris mo't tanjay tao. Ay nawaw, nagmayati sa mga nagawid piriyang bakay. Wen tanakasarita kung tinaypungot ko idi na minsan. Naimbag ko nam ata naranak ija paradaan. Ay, kat nasaya at ba't nga rin kasta? Nagmayat man tirik naklakay. Inton maminsan, di mo nga minsakitan no kurihiran ti sabali a tao ti kamalim. Kan panunutom mo't pima, nagitipadam a pasahero. No kasta nga aglugan ka iti jeep, bakit? Wen lakay, amok daytan. Tay ko na nga rod.
Share a seat with a friend. No di mo amureta. Ay, awan talagang apanda ka nagtipadam apasahero bakal. Ay, nawaw. Ingles ka magayam itan lakay. Ay, nabasak lang mo't itijip ang naglugana kiti kalman bakal. Ay, nawaw! Di tayo agbalin ang managing bubukod. Panunutan tayo mat, tipada tayo a pasahero. Nang runa no tinagluganan tayo kat pampubliko. Iti kasta kat maliklikan ti gulo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ay, sika magayam ti masabat ko. O naklakit din no nayaw awan a tao ija iigit ti baybay. Anya? Ay, una yan, talaguyaw kamatan. Kitpud no mat kita ang manday talangam. Ha? Uno, awan sarmeng ija balayaw. Anya? Among ka di? Manipod ubingak aging ga ita 35 titawin kon. Si kalaang tinakita kanapuutak abakla aduoy. Ha? Amin nga min anak kita kana amok abakla ket nadalos da kitaan. Saan akas ken ka kasla nagapoy di dalikan. Anya? Naguyaw mo ti awalan ba in amiya nung kasta ti imbaganakan ka? Ay, nga ron. Anda ngamin rugit na, di kawas ko. Idi nagsabat kami. Kaputan na panak nga ron nagugas iti carrots, iti trading post. Ay, nakauy-uyaw day jay amiya. Anya nga tati ikarkarit na Tsaka man mo. Nakauyaw. Ibagana pa ado uyak ka no. Doy, Tugyot. anya? Imbaganakan ka ti kasta? Ito Imbagana mo't lang, iti nagsabat kami. Aniya? Ay, nako. No syakla tinangibagana iti kasta. Tinibab ko adi na oras. Kita tanto Wan, tibabam? Maruwam iti kasjay nga aramid na. Ay, nanggigil ako. Nasaya ata nagsabat ta. Sika, Anton nga asawa ni Mia, anak uyaw. Ha? Ibagaklakan ka Bagbagaam ko mati asawa. Saan akas jay ti aramiden? Mabit lang. Anyat ka't mo asawan? Naa, apay, saan mo nga akong ti aramid di asawa? Nakauy-uyaw ni Mia. Amin matlaangan ang masabat na, kat uyawan na. Anya? Agasam man ti pananguy-uyaw na kini bakla. Imbaga na kano, akas la tao ija igid ti baybay, gapo iti langana. Anya? Natural amarugitan, tanapan kat nga ron nakitangdan. Ngamday asawam anak uyaw, anya kuma. Ay, kasuta ka ti. Nala, pasensya kay kuman. Di ka madanagan, tabagbagak ta asawak, Raisa. Anya? Kasta timbaga day jay aray sakin kalakay? Kadunungan na ngamin jigayim na aduoy. Bakla pa'y matngarod. Anya ka din detang ibagbagam si kami Nakababay mo deta pa naguyuyaw mo Ha? Ay, saan ko mat nga uyawan day jay abaklakit? Ibagbagakla ang matipot no. Anya? Nagpadaan da adwa iti day jay aray sa? Bakit? Siyak ti may babay ni tilay tangar aramidem. Naimbag kumamag, ano si kalaang ti pangibagaan da? Ngam, saan may tapati siya nga asawa mo? Basta, dugyot akitaan ti rupa day jay abakla. Agraman day jay aray sa. Kaslada na tulad ija kapupo or abantay. Anya? Kaslabado da iti Lunes kat agingga pa iti Biyernes. Ay naapo! Sika
manan? Anya? Naggapuam alubong, takas na tilangam? Hay, agbuyaw ka man ako nakon. Siyempre, nagapuang gigi trading po sa pa nagugas iti carrots. Apa iya, anya pa ikot mo. Awan matkit day. Nakakatawa ak lang amin itilangam. Siguro, awanon may sang mo anya, isungan anong samtikas ta trabaho. Anya? Di naklatultuladan. Kitaan man tilangak, nadalos akitaan kumpara itilangam. Iyo, uray kasta kumamat ti trabaho maka. Rumbang kumaan nadalos latamat tilangam. Saan katakasta? Kaslasik ka ti kadudugyo ta na bakla dito'y lubong. Nasabat ko ni bakla itay. Kinatawa ak mananay iti kasta unay. Anya? Masigurado nga gipulong mananday dyan ni Raisa gayam na. Kat ibagan tumanan ni Raisa ken ka. Ay, unay gan bakit? Nagalas na talaga to galim. Imbagak matken ka saan ko nga uyawan. Ibagbagak laang tipod no. Sana ya? Ay, nako. No adnan tumanan ibagakin ka day dyan Raisa. Ibagam kanyak, tasyak ti makalaban na. Ay na, nakauyaw ni Mia. Kawang may trabaho na. Wan nga rod nana. Amin mo tan asaan arumbang nga uyawan kat uyawan na. Ay, naimbag ka ni bakla. Tamo na di ang trabaho. Saan man alaang-laangan ni Mia nagiti agugugas iti carrots. Tado ti bimak ng akas jay di trabaho da. Jakman amo iti dayjay amiya nana. No apay akas tauna iti pananguyaw na kinibakla. Isuki di at awang panono na. Nadiskarte di bakla. Amo na nga agsapol iti pagbiag na. Ni Mia ngay kuma. Umayladay jay ababay dito'y tersenak. Kaguyaw-uyaw na pagsasawak ko nagtumad. Karurod ko man nagitikas ken kwa na. Aywan anana. Bagbagaan nyo man. Barang da kayo ti denggan na. Taadayo anatataangan kayo. Una yung tikas to'y abiyag. Awan manan si daang. Oh, apay mas daw ka. Kat awan mo na talaga ti si Dag. Itay payagsapa. Anya kalakit din na ya. Ay na, una yung tikas to'y. Inak man langan ijeterse na ni Bakit Saling. Inak pa'y lang umutang iti masida. Anya, mapan ka marin umutang ko na. Kat adapay lang ti utang mo dyan. Katanya ko ma, saan kumat nga itarayan? Bayadak ba't lang? Una yan. Makamuka. Lay tati bagbakin ka. Di ka kami nagtrabaho. Tapno at dalatay gatang mo. Di ka lamang namnamay ti sweldo. Ay na, nagadumanan nga ibagbagam si Kanton. Naimbag kumamat no saan ka makipangan iti mapan ko utangan. Salpag ka. Anya? Di ka man langan. Anya, umay ka manan umutang ko na Mia. Ay, wan ko manana. Sige matan na. Ay na, una yan. Nagatidog pa'y laday to'y listam dito'y. Alamat tan anana. Sana bali, bayadak tumatlaang. Saan kumat nga itarayan kat? Ay, uray may sa kilo lang akar ni ti baboy nana. Kan nayunan nyo matan ay tinatang. Anya, kan may sapay apak gayam anap kin nana. Day talaang, awanan. Ay, kan nagadawn. Alaki din anana. Bayadak matlaang into no may alawas. Apag isuntong agswildo nila kay ko. Naibagman tayo may ka dito tersenak bakla. Wantata, ilakwanak man iti 2 kilo chicken meat. Ken, payadak metan dyan ang surok asang gasot ng utang ko. Kasta, tiket ko. Agbayad ti utang na, urasan asisingsingiran. Ang lalaki din na tata. Awan pa'y matinapuutang ang utang ko dito. Yadyak binayadan ang tagos. Huwag makidiya. Tayo dyan man nabiyak ipagbagak. Diyan lang mapalabasan. Nagatidto, gatulistan na ito. Ano yan? Imiya. Ado utang na dito eh. Kaya, isote ka nagkalang ti utang. Intungkwan, isurat ko tinagan na dito sa angot ti Tersena. Tapnulab-labsan ti ano at tao. Ano yan? Ramin anok mutay na siningsingay. Yung tiyak kaya.
Isupay tatagaras na makaugay tawa ng bayad. Ano niya? Naglasto nagsasao. Kang nakauyaw, ngam di makabayad ito utang na. Kawal! Ito ko yung turo, makitam, wando, masalaw mo dita. Pakibagaman, ngaw magbayad ito utang na dito, wal. Nung saan, ibarangay ko. Oho, lastog na amin alastog. Ngam di gaya makabayad iti utang na. Ti awanan bain amiya. Wala ron, masabat ko laraya babae. Iba ba? Maruwam ko naktumat. Hay, nalabis di pa nagsasauna kan panaguyaw na. Ngam di namat kita, di bagina. Ay, oray kastoy ang lang. Oray kastoy tila ang uyawan na. At least, makaturo ga kiti na kaya at nung itirabi Kaputawan ti utang ko pampanunutan kakaskin kwa na. Kat ibagam ko na ano agrana kayo. Barang maamiris na asaan anasaya at yar aramidan na kan ka. Ibaga ka talaga, mare. Ay, naimbag ta nakita ka, Anton. Nana, Ibagam man ka ni baka mo. Ngaw may na mabayadan ti utang na dito. Nabayag mo din. anya. Kasadumat din ti tirsenak, no? Kastalatan ti araramidan na. Basila nga rudan ti magangaran siya. Nagbayag pala ang mga bayad iti utang na. Di kagdanag, Nana. Ibagak ka ba man na makaawid ak? Sa painusingiran, katiso pa'y dadaganas na ngagungan. Nga may dito'y ngaumot utang. Nakasingsing pa at sakit ang pakpakaasipay. Nana, Ibagam nga umayag bayad. Tano saan? Isurat ko tinagan na dito'y sangot ti tersenak. Kantigatan ti utang na. Maruwam mitan. Unay mitan tayo siya bakit? ne, sika pa ito ti makapungtot. Kunambat lano nagdakkel agat at ti utang ko iji nagbasit at tersena na. Just kikit di. Anya, sika lang arudan din nakautang. Ngam kastakid din, ti panagsasaw. Unay ka matay. Kunambal lano milyonis ti utang ko kenkwanan. Anya, Adala kwartak na mapan ko bayadan ti utang ko kenkwana. Ta isipat ko iti rupa na. Just kaya bakit? awanan ka matin itibain, Mia. Ah, Imbes ang mapan ka makisarita iti nasaya. Ngam kastakid din, ti bagbam. Mangibabayin ka, ti kastang arabid mo. anya? Tapno mo man niya. Saan lang ani bakit saling tinakaibaga kanya kiti dayta? Uray ni Tata Borsyo. Imbaga na kanya amapan mo bayadan ti utang mo ijay. Anya? Kan saan la dayta? Eh, Uray ni Maridoro. Imbaga na madlaan nga adda utang mo ijay anapkin. Mangibabayin ka. Ne, kung naklakid din na jetersenan nila kay Borosyo, tinakautangan ni Mia. Ura maganda ito'y nana. ay kauwan. Ni Mia, tikatidugan iti listan dito'y tersenak. Anya? No saan pa'y nga umayag bayad? Talaga nga isurat kong tinagan na dito'y sangot ti tersenak. Isurat ko tinagan na kanumanaw, ti utang na. Wala. Baring agbayin kit umay mo tinagbayan. Ay kanwagbay na. Dayjay aposkul ti rupa na. Uray pabay nam kat saan ngagbayin. Sa bagay magkindi ha. Into lang na ti kinapuskol ti rupa na ti Chaske. Ay, makapapungtot ti kasi nga ugalay. Uyawan namin ang makita na ngam di mga rod makabayad iti utang na. Oy, nasaya ka to nagranata si ka na uyaw. Ha? Ang mga no saan ka nga awe, iti mapaspasama kitaglawlaw mo. Anya? Ha! Kaya ko lang ay bagakin ka, anakalista tinagan mo isango ti tersena ni Bagat Saling. Anya? Ha! Uyawan na ka nakalugrugi ti badok, gagap-gapoy ti trading post nga gugugas ti carrots. Ngam ti utang mo, di mo mabayadan. Anya ka din dahi tangay magbagam? Kunwari ka pa. Ah? Ala, inka ni tersena ni Bagat Saling. Inka bayadan ti utang mo, tapos saan a paglalabsan na kiti tao dyan nagdaklanagan mo dyan. Anya?
Unay kamutan na. Bayadak mo't kat ti utang ko. Anya, saan ko mo't nga itarayan? Tapno mapan nyo isurat dito isango ti tersena nyo tinagan ko. Sabay kat nagdakkel. Ay, saan ka ngagsaw iti kasta? Kaputa manumaten adaras anak isarita akin ka iti nasayaat. Gaumay ka, bayad iti utang baw. Namsika pa iti adaganas na ngagungay. Anya, ay daytoy langayam tiwagas ko. Tapno umay ka agbayad. Ala, husto na. Manipod ita, aging gat inggana. Saan akon nga umay umut-utang ken gumatgatang dito'y tersenam. Salpagkit de. Nagbasit nga utang ko ngam imbabay nakmatan iti kastaunay. Ay na, nagtangsitan. Ay na wow, nagmayat at tapisan. Anya ko na? Nabayada mong ti utang mo kini bakit saling? Wen lakay, apay ka de. Saan lang ani bakit saling tinangisurat itinagan mo iya sango ti tersena na? Anya? Inka iya tersena ni Tata Borsyo. Nagdakkel iya nakasurat anagan mo iya sango ti tersena na. Anya? Saan ka man nga anya dita? Mapan ka gidin. Inka bayada din. Mangibabain kang asawa. Unay mo tanday dya alakay. Nagpadaan da ka ni bakit saling asan ang makaururay. Anya? Tas sika pa iti talaga anat tangsit. Kat sika lang aruden ti nakautang. Day tanga ugalim ti makapaasar ka. Sika tinatangsit. Nga awan mo ti itang tangsit mo. Kita man lagi dyo uyawam. Nanguro na kinibakla. Awan na pulos ti utang na. Apaka ibabay na. Gaputan nagagat amapan makipurdiya. Anya? Saan akasking ka? Nakauyaw ka? Adumot ti utang mo nga uray la maipaspaskil tinagan mo iti sangwanan na iti tersena. Diyas kika nga asawa. Ay nawaw! Liklikam ti aguyaw, no awan mat pakakitaan. Agagat kakit di, tapno adalamutam kan ada ibayad mo iti utang mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.